Liputo na to ha. Atras lang, atras lang. Atras lang. Patay ito pre, dali! Dali! Naisahan yung tukmul. Ay animal. Nagpakamatay po ng tibaghak. Ito pre, patay ito pre. Dito yung unggoy pre, oh. Dito yung unggoy pre. Hala, takbo goy! Takbo goy! Tara be, pasukin ko ben. Pag-iisip sa sangi ito. Panira tong sangi na to ah. Enemy battle cell on CD. Kala niya boy. Okay, team, destroy the turret. Sisimula na yung MM mag-invade sa kasama nating core pre. Paramin! Request back. Okay. Julian pre ha. Launch attack. Hello. Patay tayo mo Julian pre. Akala ni Julian pre maiisahan niya ako men. Shut down. Akala niya lang yun pre. Back muna men. May pagong pre. Gather up Inferno. Okay. Yan sa ka lang. Pag-iha ka basta kay. Basta iha ng ungguya ka ba. Turtle Slayer. Hala. Wag na pre, wag na pre. Kunin natin yung buff niya pre. Dito yung unggoy men. Launch attack. Ha? That was amazing. Sige men. Gagi. Awang nila lang. Hoy, mag-surrender na kayo, pre. Mga tao ba yung kalaban namin, men? Parang hindi tao, ah. Parang mga hayop, ah. Hayop sa kagwapuhan. Pre, mag-clear lines ka, men. Taba-taba na yung core ko, pre. Ganyan ako mag-alaga, men. Yung gustong sumakay men. Kawal pa gusto mo? Nagkape. Sige, dali! Dali! Nagkape. Nagkape yung pan pre. MM nila win. Mahilig pala sa kape yung MM nila pre. Galing screen. Ani, TV. Tara pre, pasukin ko men. Kala niya pre, makakaligtas niya pre. May backing pa yan men, may backing yan men. Pasok, pasok luning-ning. Ito ha. Sige, sige. Pasok pre. Bilisan mo men. Wait for me. Understood. Lord Chachoy, Lord Chachoy. Hala. Patay. Patay ko ano yung way mo tabang. Legendary. Pre, pre, help.
Pre, ayoko pang, gusto ko pang mabuhay, men. Slain. Lakas na wala ng kanda, pre. An enemy Jolyan, pre. firm tanking. That was amazing. Team Pre, dito, men. Sakay, men. Ayun na sumakay, pre. Fellow Lord. Ba't ayaw nyo sumakay, men? Destroy the turret. Ah, di naman ako nangihingi ng pamasahe, pre, ha. Tara, let's get it on! Let's get it on! Destroy the turret. Tapos yung dalawa, aga naman matapos dito, pre. Yan, pre, oh. Kunin nyo yan, men.